bangi dohot upeop hatam di bagasar rohanami. Asa pos rohanami martangiak tuho. Urupi mahami asa hupar haseak kami akka ari-ari ningulunami na poddoki. Saya pamasuk mahami Tuhan uluas saleleng nileleng na. Pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mamu. Marente hita sia bukuede nomor 110 pitu ayat sada dohot ayat tolu. Tangi hok kamu ma pati ni debata ima siap pati paunopod dohok lapatanna. Patik paunopon unakko mamunu. Dia do lapatan ni odo. Ikot dihabiari rohata debata jala ikot kolong rohata di ibana. Asa unak kita ulu mabahis sahit tuna sana mangulu. Ikot roha pangulu hodo rohata di nasana mangulu. Ima sahatna. Atong rak mangidogogo mahita tutu hatta. Ale Tuhan dibata, saya pergugui mahami, mangulaun na obat patikmi. Amin. Mari dehita siap buku de nomor 114 ayat 1 ayat 2.
topoti ma dosata. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan. Sitopa nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manropoti dosa nami. Akka nahula hami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite siat tubuh-tubuh ni rohanami narwai, nak siap pakateon nami nasoture, rodi panguloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona hupami alani dosa nami, alai natarsosol bagi dohami nuaing alani, asi maroham dihami ale debata nami. Pardenggap basa jala para siroha doho alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhut na jala suruh matod di perbadaya tu rohan nami be. Asa terbaik kami mengului ho di bagasak kategorat dohot habadiaon. Gabe sahat kami tunggal luan nasura suda na pinar bagam diak kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonod do hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan nasorat. Hupasonak pe hamu. Buat tamu ma au gaku tu hamu. Guru hok kamu masih anau. Aina labok doau jalan naseret marroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ai labok do au gaku jalan yang do dohot na hupaporsaton. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Dul mamu. Marede hita siya bukendo nomor 180 ayat sada dohot ayat tolu. Hata ni debata terupuk epistel di minggu tasadarion ima natar surat di Markus walu ayat 27 saat rodi ayat 30. Tak jahama marsorin. Dungi borhak ma Yesus rap do sisian nai tuaka huta mardonokon Kaisaria Filipi. Jala di tongat dalani disukum ma akasisian nai nin nama. Ise doau di dok kalak. Jadi dia lu sinasida maibana si Johannes padiri do di dok halak. Na deba madok si Elia. Na si Muse sahala sian akapanurangi. Dungi disukuni bana mana sida.
ia hamu ise mau iduk kamu jadi dia lusi si Petrus mebana Kristus doho Gabi di popai mana sida, unang di pabua-bua ibana tuhala. ido sahatna martua do natu mangihok kata ni debata jalan no piopsa. Amin. Marede hita sia bukede nomor 256 ayat sada dohot ayat tolu. Tahati dakon maha porsiatai songon nahi na di dakon ni dongata saha porsiao di sadok portubion rap mahita madok. Au porsea di bata Jehova ido ama pagugo na suatu dosan nat mo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai iman natin huonis Maria nagabe-gabian siator di porbadia adorang suhabuluan. Ido tuhata natmon na bernit di panghuman silatus na matatapajal do ibana di hawap na silang na tuwa toru dumitanom na mula mangulu idara podluhon na manaik surgo lauhutul siamun ni debata Jehova amanai parguhun na suatu dosani di sema ibana pai mulak turkan manghumi halak na mangulu do na mate a porsia di todi perbadia jala doksa da huria na badia huria atau paniala Kristen akan da badia do dihaisain dosa do dihatai nama dok mula mangulu zuhur daging nyalat orang mate do dihanguluan na surah sudah. Amin. Kudul mamu ede puji-pujian sian Glorious Choir.
Tabige matikting minggutta sadarion. Tikting diuriata Minggu tanggal 27 Agustus 2020 tolu. Na parjolo guar di minggu ima minggu na pa 10 sadaon dung Trinitatis. Do topik hot do pasu-pasu nit debata ro di saleleng-leleng na paduaon parguru malua tahun 2020 tolu 2024. Mamuka sian na di hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2020 tolu nunga dimulai proses belajar mengajar tu parguru malua tahun ajaran 2020 tolu 2024. Ima ganup hari Sabtu dot hari Minggu pukul 10 tolu 30 wib maringanan di Serbaguna B. Terbuka dope pendaftaran sampai akhir bulan Agustus 2020 tolu. Boima menghubungi sintua sektor nabe manang tu sekretariat ni gereja. Napa tuluhon pearap dohot nang maka tindakon hapor siaon tahun 2020 sada 2022 do tahun 2020 tolu. Hari Sabtu tanggal 2 September 2020 tolu pukul 10 wib di Patupado penelaan Alkitab rap dohot i anak kota nang maka tindakon hapor siaon tahun 2020 sada 2022 do tahun 2020 tolu maringan di Serbaguna B. Nah ni ulohon ni pandita Riston butar-butar. Napa opaton ruas namonding. Sada. Nah di hari Selasa tanggal 22 Agustus 2020 tolu nasalpu nunga marujung ngolu inang askira ranu di mejo umur 85 tahun. Nahina baluhon ni Amang Edison Siahan, alamat Jalan Benda Sada nomor 30 Blok A. Nunga tu udean na di hari Kamis tanggal 24 Agustus 2020 tolu di TPU Tanah Kusir sektor Saroha. 2. Di hari Kamis tanggal 24 Agustus 2020 tolu nasalpu nunga marujung ngolu Amang Insinyur Togu Maruarar Simorangkir umur 68 tahun. Nah hinabaluhon ni inang Dr. Yeti Boru Silitonga, alamat Perum Permata Mediterania Jalan Diamond Raya nomor 30 Jakarta Barat sektor Godung. Nunga tu udean na di hari Sabtu tanggal 26 Agustus 2020 tolu di San Diego Hills. Tatangnya konma asa tumimbu tarapu rohani keluarga na tininggal hona. Na palimahon pajakonon tu situa HKBP Kebayoran Baru na imbaru. Sadarion Minggu 27 Agustus 2020 tolu patupahon yauriata do pajakonon situa tu 5 halak situa na imbaru ima situa Oni Rena Boru Pangaribuan, situa Anita Romaria Eleonora Boru Siombing, situa Sophia CHP Raja Guguk, situa Boman Batubara, situa Bona Jahutan Sahala Martua Sitorus. Dung sipul parmingguon di Patupado acara Ramatama maringanan di Serbaguna A. Onom sosialisasi Alkitab terjemahan baru 2. Sadarion Minggu tanggal 27 Agustus 2020 tolu di Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 8 wib dung sipul wata di Patupado sosialisasi Alkitab terjemahan baru 2 dung sipul Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10.30 wib nani pasahat ni Amang Pandita Dr. Anwar Cheng, Direktur Penerjemahan Alkitab di Lembaga Alkitab Indonesia, Jakarta. Laos di Patupado pameran buku dot Alkitab di Alamani Garejata. Nah papituon, selamat ulang tahun hari Hatu Tubuh dot ulang tahun hari Parbagason. Parhalado dot ruas ni Huriata pasaton selamat ulang tahun hari Hatu Tubuh
Dot selamat ulang tahun Ari Parbagason tu sude ruas. Ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 27 Agustus 1 tanggal 2 September 2020 tolu. Saya tuhatta nama masu-masu molotung adong ruas ni huriata na sota surat dope gua ni ditikting na ulang tahun ni di Papua ma tuganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Napa pudi akat tikting naso ni jahaon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha songonima saat ni tikting di uriata di bagasan minggu sadarion taingot be manangnya koni tu jolo ni tu hata. Ede puji-pujian sian paduan suara sektor Godung. Vamos
Maret dehita siap bukuede nomor 135 mamuka sianaot sada laos tapasahak ma peliata sada a doho sada b. Yesus
Tangiang Mahita. Dami ni debatana sumurungsian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan ni debata berita nauli di bagasan minggu tasadarion. Ima na tersurat di 2 Samuel 7. Mamuka maisian ayat 25. Sahat Rodi ayat 20 sia. Takasma tapai hutihut di bagasa rohatta. Atong ali di bata jahuba. Sai pahot mahata nauk pinar baga-bagami. Taringot tu naposomon dohot taringot tu pinoparna. Sahat Rodi saliling-liling na. Jalabahin ma hobbar tu baga-bagami. Asatib bulguarmu Rodi saliling-liling na. Asai asa dohoron ni halak songonon. Jehovah Sebot do debatan Israel. Jalahot ia pinopar ni naposom si David di jolumi. Aiho ali Jehovah Sebot debatan ni Israel. Nunga di papatar ho tu pinggol ni naposomon hataon. Ahu pajongjok ko di hosa da bagas. Alani ubain naung marhasonangan rohani naposomon. Manangiak ko tuho tangiangon. Ope ali Tuhan Jehovah. Hosadiri do debata jala hasitong at doak kahatab. Jalanungga di parbaga-baga ho tu naposomon hata nadingganon. Atok puka manuaing mamasu-masu pinopar di naposomon. Asahod diadopammu nasida Rodi saliling-liling na. Ay hosadiri ali Jehovah marbaga-bagahon. Jala marhite siya pasu-pasum dapota pasu-pasu. Pinopar ni naposomon. Rodi saliling-liling na. Ido sahat na. Huriya na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Adonggo sa dapaddohan di hata junani di dok gnoti siauton. Gnoti siauton. Lapatanna tadda dirim. Kenallah dirimu. Alani buido hita mamering sesudut dia. Itu bisa positif, bisa negatif. Kalau ada orang yang mengatakan kepada kita, kenallah dirimu, tanda dirim. Seolah-olah kita tidak mengenal diri kita. Nah, waduh, soita dod dirina. Soi botodo hama magona. Soita dod se botodo tubana mulinna. Bodoh negatif. Tetapi ketika kita mengatakan, kenallah dirimu, tanda dirim. Ada sesuatu yang mau kita refleksikan. Siapakah aku ini? Dan apa yang akan kulakukan dalam hidup ini? Jala ido nataida di bagasa tupukon. Daud sendiri dunggabe raja ibana. Direfleksi hon ibana dirina. Ditanda ibana dirina. Isedo ibana. Pamahad-mahad do ibana. Tikirosi Samuel lao mamiyahi ibana gabe raja. Bapak na sendiri dang masuk nominasi, dang masuk paretongan. Lupa do bapak na di ibana. HP sude ka anggina hahanon. Nunga disuruh de bata. Lewat sejolo ni si Samuel isro na naing miyakan na. Haledang ado. Dungiro si Samuel madok. Ayaw go penak komu. Ado, gidian naing. Mamahan. Bayako kamu mah siap parmahanan, siap naso masuk etongan, dang masuk tu pikiran, tidak masuk nominasi, ibagasa rohani bapak nape, dang masuk nominasi anak ngaon, alai diadopan ni debata, diangkat debata ibana gabe raja. Alani di bagasa tupukon, dung gabe raja ibana, duk tinggal ibana di istana.
Duk tinggal ibana di jabu, di bagas nauli na denggan na pinauli siyan hawares. HP iya poti ni debata tinggal dope di kemah dak sapeati ibana. Dak sapeati ibana. Masakan aku tinggal di istana. HP poti perpadanan sebagai simbol kehadiran Allah. Dia tinggal di kemah. Itu tidak masuk akal dan tidak masuk logika dia. Allah nido tada dirim. Nindai bana. Itu ibana. Adong batulu latar belakang di ibana di bagasat tukpukon. Molo taida di bidu pitu dia etsada saat tului. Dungi ujuhud dul rajai sahali di bagasat jabuna jalan naung marhasonangan rohana di bait Jahoba. Marhasonangan rohana di bait Jahoba. Maradupun nasa musuna humaliang. Latar belakang dapat julu naung marhasonangan rohana di bait Jahoba. Dia tinggal di istana. Latar belakang dapat dua jadi Roma hatani rajai madok tu panurang datan waida ma maringana di bagasan jabu nasian hawares do ia au ia poti ni debata maringana di tonga-tonga ni ribbe-ribbe. Ya poti ni debata sebagai simbol kehadiran Allah. Masa tinggal di kemah. Napatuluhon dunginin nasinatan mamaddo rajay atong lao maho. Nasa nasinakap ni roham di bagasan patu pamay ay Jahoba dodongan. Natan sendiri sebagai nabi mengatakan lakukanlah sesuai dengan apa yang engkau inginkan, engkau pikirkan, engkau rencanakan. HP rode batama do dao. Au cugari kita jol maira songo pakilala taon ngaulura muru kita tu sinatan. Ai marpanukud doau tu ho na jolo panurirang nami. Marpanukud doau tu hamu akaparhalado nami. Marpanukud doau tu hamu sude tiki ala memang au tinggal di istana. HP debata tinggal di kemah. Ala ni sakap punauli na denggan lao patu pahon asa adong inganan na uli na denggan diinganan sebagai simbol kehadiran di debata. HP nuaeng tiba-tiba dah kokomu se dang boy HP. Ala memang debata maju ado. Nadiga ku pangido harwa benong minganakwin. Artinya apa? Bodoh kami suku-suku tu hita kamangkay nang adok sakap nauli na denggan menurut kita sesuatu yang baik. Alai belum tentu baik mangihut debata. Mangitok kita ina madadenggan na mabain na umuli na dumenggat tu debata. Alai yang gue debata madok belum tentu rupanya. Tidak selamanya menurut saya yang baik itu. Menurut bapak, ibu dan saudara-saudari yang baik itu. Itu baik menurut Tuhan. Berarti kau sukunot taruh HP dirita. Dang boy HP hola siya pikirata. Alana idok debatado. Di ayat na mangihut. Didok ibana na diga karwaw tinggal. Di bagas na pinauli ni tangan. Alay memang jodoh nang di bagas ang ulut taon. Seolah-olah debata, tahurungi, tabatasi, disada inganan. Anggoho Tuhan,
hola ditikari minggu mahoate hujau hami hupasobba hami isima guarmu hupasangap-sangap pami anggu hari Senin, hari Selasa, hari Rabu, hari Kamis, hari Jumat, hari Sabtu ikatro hami jadi so majo igereja majo hotu hadda badungnya non ododo sali-sali pertangyangan sali sabulan bagusi hujau hami peho Tuhan batik kilati hakur hami hujau hami peho anggoso hujau hami unak pola roho tu hadda unak pola toyulon namion. Bukankah kita sering mengurung Tuhan hanya di satu tempat yang menurut kita kalau itu ranah kita, ranah kehidupan kita, ranah tempat kita mencari makan, Tuhan tidak perlu hadir di situ. Karena nanti bisa mengurangi keuntungan, mengurangi rezeki, mengurangi akka sinamot, natasakapi, natapikiri. Alanido, molo tapauli pe bagas coro nauli nadinggan, ingarat tamar saur. Ala yang go, gereja bagas coro di debatana sa sitonga, ima di bagas saro hataido. Ido dedok ni kidung jemati, aku gereja, kamu gereja, kita sama-sama gereja. Gereja bukanlah gedungnya, lihat di dalamnya. Gereja adalah orangnya, bukan gedungnya, bukan menaranya, tetapi gereja adalah orangnya, rohami, todimi, inganan, parmianan di debata. Bolotik kisik kola minggu hita ibu kede rohami na iya sabing idolomomi rohami. Jadi yang keholan di gereja do, di inganan na tertentu do, di inganan pertangyangan do, bodoh gabe kemunafikan ngulunya ka na prosei. Alem bolodunggo di bagasa rohana mang na tu dia pe ibana, dang lupa ibana, iya ibana ima gereja, kehadiran Allah dimanapun dia berada. I kantor pe, i proyek pe, i pasar pe, i dia ma ngolutta siganu pari. Di dia hita adong di sido de bata. Allah ni dudang batasakta. Molo ta batasi molo reng benota songoni, nanti Allah tidak mau, Allah tidak terima dan Allah tidak setuju. Ia debata tidak dapat dibatasi oleh ruang dan waktu, tidak dapat dibatasi oleh pikiran dan akal logika kita, tidak dapat dibatasi oleh kepentingan dan kesenangan kita, tidak dapat dibatasi oleh segala hal-hal yang menurut kita, yang menurut ukuran kita, yang menurut norma-norma kita, yang menurut kepentingan dan hal-hal yang berhubungan dengan keakuan kita. Tetapi biarlah Tuhan yang membuka hati kita supaya kita senantiasa tahu ahado napatut ulahonota sonak kaya nakon ni debata hurian na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus adong madua hal na nang berngota siya tupukon na parjulo sa hali ima diolopon diaminkan si Daudo baga-baga ni debata na tibana. Diolopon, diaminkan. Nak pedi jua debatai bana lau pauli bagas coroi alai dung dipabotohod debata sakapna. Diaminkan di bana do. Molotaida tacaha mulai san ayat 25 saat ayat 20 sia adong opat tali di suraton di si baga-baga ni debata atau janji Allah didok disi atong ale de bata Jahoba sai pahot mahatanau pinar baga-bagami sai pahot mahatanau pinar baga-bagami jalabahen mahobbartu baga-bagami napatuluhod didok disi
Ope ale Tuhan Jehovah hosadiri do debata jala hasito ngadoa kahatam ala nunga di parbaga-baga ho, ala nunga di parbaga-baga ho, jala napaupaton didok ai hosadiri ale Jehovah marbaga-bagahon, ai hosadiri aliju Jehovah marbaga-bagahon, jala marhite siap pasu-pasum dapota pasu-pasu pinopar di naposomon rudi saliling dililing debata marbaga-baga, jala baga-baga ni debata diaminkan, dijakon, diolopon. Olalak batak duk makata si gabi-gabi olup-olup inna olup-olup molak kanuaingon molo hira hobbartulo menirohana do hata na idut nai amin amin inna amin inna kan diaminkan, diolopon, dijakon molo hata batak buanon nami mai bartongan di jabu huhalasok kami mai hujakok kami mai sakap mi ale Tuhan, baga-baga mi ale Tuhan, janji mi ale Tuhan, hu auhok kami mai, hubuak kami mai martongan di jabu alaha ala memang pajuon ni debata tu nenek moyang Abraham, Ishak dan Yakub. Sahat tu si Jacob bonagabe si Israel diproses perdalanan ni ngolu ni bangsoi sian parhatobanam Mesir tu tano kanan laos songoni don nang proses haluaon nabinoan ni debata di bagasa Tuhan Yesus Kristus siap parhatobanan ni dosa Tuhan ngoluan na sorasuda marhite-hite hamamate na lihaw no pinorsilangi jalan molo ganup ari Minggu diagenda tatopo tiba dosat tanagudangi tuadupan di debata martangi yang mahita inna itor say hirana ta bilang-bilangi doa kaha pangalahota nahurang dosata hasalata na sa mingwi dakuboto hamak kamakenang gutiki idok soni tatopo tiba dosat tenay trodo tubaga saroha sada-sada bah murgo natwari sada bah songon na majuluhudo hataki bah ayolo do tersinggung imana nahulahoni HP sala do HP dakubotong na songoni hamuda mana nahola songoni do mardala botino ni toy mak baidok paragendai mesi alai mulai dok tabigi mak tatopo tiba dosata duk sai dungi dok baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata baru betul songon na marhosagad jangiban hidup HP itu hanate mau lihat mak Toktong duradi ho HP mengampuniau nak pesongoni pangalahok ko HP nak sodok kape dope nabui hubain nau dinadinggan nak PHP say juk dope juk rohap hubain juk rohani natorasu juk rohani dongakku hubain si pata si sogo si surang gope pangalahokku HP tonggo HP diampuni hoau itu songon lubang go pakilalan tak kuboto hamak kamangkay nang marang lalubak pakilalam alanido molo mulak sa garejaon tak kuboto manang na lubak pakilalam mo manang na tonggo duk alaso masih jalangan do behida gaduk mulak minggu ete anggo tiki masih jalangan gaduk mulak minggu iturbodo berengo buhini ruasi masih jalangan selamat dari minggu nang ningon ulur dang iparohahok kan ijalak guna buti alay so binotong na hudi mana kan
La solo do songoni, ilaw so songoni lewa imana dang no pape tangan ni bang sai tinare ho sono buti. Uluru dang iboto imana alaha. Sai dok pikiran na. Sai godang boban ni ibana. Hape ngaro ibana tu gari jaon. Sai pahuti-huti dope si taonon na. Hapersuhon na. Kegagalan na. Persoalan na. Dang dipasahat tu Tuhani. Songo persadu ne hitani ate. Halaro persadui. Banai mahotu sadukonin na. Ido hanimana la sobanggara rimana. Baluk matongi huti mana hirang ngaon. Gadong ngayon nakpi isadui mana. Unang maborat tu. Buanon ni saduon. Hudaon. Jadi saya tongi huti mana hirang ngai buti. Hape ngaro persadui sa isi madokon. Iya patur menang. Hirang mi buban mi hinna. Daw maborat tu no teon ni saduonin nati. Biar hak kuatit na songoni do hita ng rotu gari jaon. Ngay do ibana. Tatopoti madosata. Baga-baga ni debata. Taringot tuhasisan ni dosata. Alay say toktong go pehitaon. Boratan, soratas torusate. Karena kita tidak mau menumpahkan. Karena kita tidak mau memberikan kepada dia. Ala saya tanggap bodirita, kemampuata, hagogota, haberjuota, hatawota. Tapi itu kata madoro mahamutuau hamu kana luja jalan nasorat asa hupasona kamuina. Tapi roh kita madok daung maborat tu teom mutuhan maduk duku buanong mutu hukum mudohoti isilangi balok mak hola dirikon anggudu sakon dia upionin nak kan baje wana ming alani do halak molodung masau do debata pajupang do debata itu teri do siap buhi. Apakah wajahnya berseri-seri mana laptab baru borak na duduk nga na tau marminggu me banakit saya holat tiba do jamitai badungi muse ay say nahurang gope nabi na ini ay say maguda-kudo piak kegiatan di gereja ay say songolod do terusin na say masudi pa bobo ni mana mulak sa gereja mana la salam bulu malam nagbuku ho songolod buti mana te ay lapsora pakilalan na paano tutu anong go sesuatu yang indah na mabalas rohata mulu mulak kita siap persauran doho ibana mana na songoni hitaro songoni do tong mulak nakpe sakap misi Daud iko baynon na di songon parbue ni ala nang di bay debata tu ibana na ulina denggan nakpe di jua debata ibana alai di bagasan las di roha diolop po di bana do sude sakap mi debata di ngoluna do tu pinoparna songoni do kita ta olop pon ta aminkan ta halason songon na mga pui may buanon nami may martongan ni Jebu asalas rohata asasonak pakilalata asa margulo na baru kita. Dagbet tong ingoton nakkeningani ala misal itobis dong kamu tikina merkuri kan? Ay so tikilati hanon hape dung maredek toron. Tunggu kung se suaran yon. Hindi to itobis so ni mana utika. Duk saya nomor minggu itabay mo se. Kau jangan ikut-ikutan kau nyanyi. Kalau kau nggak datang latihan kur na mo se kan? Ujungnya haji marohani masih lusa mana sida. Ujungnya wama dak suka cita ibana mudak napadua hon nang beringot sa tupuk taon ni ma hot do pasu-pasu di debata ro di saliling di liling odo perbedaan di debata do tita anggo hita buido nokta baga-baga hut taut catut caate nokta jajihon sakap nauli na dinggan moloy bekko tu has songonon non banok kuma songonon
Mulusai tu anak kota piulu, kalau kamu nanti nilaimu baik nanti mama bapak akan bikin begini dan begitu indah kita. Alai dungito tabay mo sa persyaratan na matseburat. Ujung gadang boy, ala na saya pikir-pikir kan. Ah, babelgahulan no ni. Maborat tu di. Bolo taparohao de 25 1 20 sia adong walu hali didok di sin naposomon dohot pinop parni naposomon hambamu. Walaupun dia sudah raja, tetapi dia terus rendah hati. Hambamu naposomon pinop parni naposomon dangin do ibana gue aku dangin de mana. Lu bukan naposomon, naposo hambamu ini. Si Pata memang jodoh salah mangatusi hita soal naposo hamba te. Hape sabutullah mulai hata asli nai hamba itu adalah slaves, budak. Seorang budak kalau pembantu masih bisa dia menuntut, menambah kesejahteraan, mengurangi volume kerja masih bisa. Tetapi kalau yang namanya budak, hatuban ni debata, sebenarnya dia tidak bisa menuntut apa-apa. Dia hanya bisa melakukan apa yang diperintahkan, bahkan lebih daripada yang diperintahkan itu. Alai jodoh nak kamion saya nidok hamba Tuhan iba ningon alayang go hadirion niba penampilan niba saya uludu sehiratuan besar ate uludu lupa hita gabi holan slogan ni hambai naposoi. Hape sebenarnya ketika kita menyadari bahwa kita ini dipanggil oleh Tuhan menjadi hambanya, menjadi budaknya yang bekerja bukan untuk diri kita, bukan dari diri kita, tetapi oleh Dia dan kepada kemauan Dia. Anggon rak merinungkem mahita do aka amanami do inanami naneng majalo tohona situ ate. Jemole do naposo ni debata sabutullah hatuban ni debata do hita. Ate. Ulu do hamu hatuban ni debata. Kaya na ngamang idote si Pata uludo dung gabi situ hita dung leleng do dung gabi padita dung lelengi badang ni ngok bena hatu baniba senyangga boltuan besari ba do gabi pemilik ni huriyai hate jayang ko segi dogmatika sabutul dadang arong gereja nami aladak kya buy jolma pauli ho gereja ay si Daud rencana ni mana Pauli bagas coro do ale di batama do dao. Kalau bukan Tuhan yang berkenan, tidak ada yang bisa. Seberapa hebat pun kamu, perencanaanmu, persiapanmu, modalmu, kalau Tuhan tidak berkenan, tidak ada yang bisa. Allah ni boleh segi haporsiaw dangau gereja nami. Hurian itu hatta do sudinai. Hurian itu hatta dui. Mulai dok gereja nami, nadiga di Pauli ho gereja ho ruain. Ay nabudo harwa ho Pauli ho gereja. Alayoddo, ro hatta oddo. Gereja na sasitok. Dan ketika kita mulai berpikir seperti itu, sahab mahita tuna pinangidona. Gabi na poso ni debata hamba. Gak ada lagi yang merasa lebih tinggi dan lebih rendah. Tetapi kita hanya mengerjakan. Bahkan Paulus medok. Ayang goholan ulau napatu tido taula tonggo naposo na sohasea do pe hinda do. Naposo na sohasea do pe. Hape nga taulan yan sa hebat ni hebat na. Sa gurang gudang na mangihutok kita. Alenggo Tuhani medok. Nong aharu ulah ho hinda do. Hape si Pata saya ta bilang-bilang yak kana taula. Saya tayo tong-tongin na taula. Hape dak tayo tong dong binain di debata tu kita kan.
Ay mulubui pita baim, ala na iliw debatado tu hita. Ala na dipakai debatado hita. Ala na dileo debatado kesempatan tu hita. Dan ketika Tuhan katakan tidak, tidak. Dan Daud tunduk, walaupun dia seorang raja. Dan marutungo tibana tu sinatan, ay horti ki maddo, ay boy do immu, ay lekodo ijin. Hape no aing, gabi homu seman manulaki. Tangin ne mana. Dan gabi marutungo jala mardadi bana te. Ay jojo ita kam bolo sosong dai baga sarwatai. Ba bolo so marutungo mardadi, ba bolo sei ba muruk, mabesomasi. Alaha, ala kaya kuat do. Dak soal haprosiauta. Dak soal kehambata, pabahita hamba. Naposo, nasubui patupa siya dirita. Ala nido ibana, hodo pasu-pasu ni debata. Molo taida dia na parpudi, dia dolhon ibana di si. Atong puka manuaing mamasu-masu pinopar ni naposomon. Asahod dia dupamu nasida. Rodi saliling nililing na. Penyerahan diri total tu adupan di debata. Atong. Puka manuay. Mamasu-masu pinopar ni naposomon. Asahod dia adupanmu na sida rodi saliling nililing na. Ay ho sa diri ali Jahuba marbaga-bagahon. Jala marhiti-hiti siya pasu-pasum. Dapat pasu-pasu pinopar di naposomon. Rudi saliling nililing. Bukankah luar biasa kalau kita menyerah di hadapan Tuhan? Kalau kita mau dituntun oleh Tuhan. Kalau kita mau diarahkan oleh Tuhan. Dan kalau kita mau dibentuk oleh Tuhan. Maka bukan hanya kepada kita. Tetapi juga untuk generasi keturunan kita. Tu pinoparta. Bado hola di hodo ngodu mo na manginang. Hola dia udo ngodu kon wai. Anggo hola dia udo ngodu kon rugi do de batama do pau. Ingot ma dakola di ho. Ito pa de bataho. Alek ko berdampak go to hala nasi. Iko bakpakor hodo. Ngodu te to hala nasi. Dakola diau. Tetapi juga dengan keturunan kita. Pinoparta. Alani openek singo-singo dot tu hita. Asa tugas niya kanatoras. Toktong paingoton manugunugo anakonna. Obar tu jajita tiki mabuat padidon na badiyay. Asa tatugutugo anakotay. Unak tapadua songoni las leong songoni. Ay wabero namang ay ngay sal lomo rohana inna. Ate. Ay dangaw lomo rohana ison inna. Leong ma. Alay tugas na toras day, nga padat tay, nga jajit tay. Supaya apa? Supaya juga keturunan kita, generasi yang berikut, jala taida, satu Tuhan Yesus. Ay Tuhan Yesus pinopari si Daud. Tuhan luau. Gabi cara ni debata, gabi ula-ula ni debata. Pasahaton haluaon, tu akan na prosea di ibana. Alay hendak kolam bagas joro secara fisik. Alay kehadiran di debata. Gabe pasu-pasu tunahumalian. Gabe dohot halat nasing. Marsaulihon haluaon. Hinauli hinadenggan. Hinatabon hinamaparsoran dohot debata. Majalo haluaon nasya libana. Lausido nang dihita. Dihamuak kamangina. Sadarion. Pasahaton di debatama tu hamu tohonan hasituau ni. Hata tohonan, hata toho siang kata dasar toho. Toho mangihutun debata dang mangihutun nau. Siulota asa toho mangihutun debata. Dang mangihutun pikiraku. Dang mangihutun lomo ni rohaku. Alai mangihutun lomo ni roha di debata. Parsuruan di debata. Boy do babay perencanaan. Boy do babay pelending. Boy do babay akaw dohotan. Alay akan naposo ni debata. Molo di luas debata. Ulahonok kumaon dohotan. Itu. Jika Tuhan menginginkan.
HP kate tangga tau do ujo madok posongoni itu hita kan. Dak sadar kita HP Paulus bangajar hotu hita yang go tetangga tau kan. Insya Allah hinda do kan. Kan itu. Insya Allah. Sebetulnya lapatan ni mololomo rohani debata. Tarpatu pau doi. Jalai doi de jarot hita. Mololomo rohani debata. Tarpatu pahodo on dohotan. Naik ulo kudo on dohotan. Karena apa? Karena semuanya ada di tangan Tuhan. Dan kita dipakai menjadi alatnya. Hambanya. Hamba yang setia. Yang taat kepada Dia. Dengan sungguh-sungguh iman kepercayaan kita. Tuhan tama margugyo kamu. Selama emak dihamu aka inang doa mang nak keluarga te. Margugu mahamu. Manangyako dot sudi huriyaw asa margugu akamat tado inata. Amin. Martangyang itu. Ngoliati mali Tuhan di pasarohan nami. Ala di pakulingi ho hami marhiti hatam. Di paingot to hami asa hutan dahami diri nami. Dakola pikiran nami, rohan nami, keinginan nami, ambisi nami. Ala nunga di juho hami gabe na posob. Hambamu akanong hinokop ni budarmu laho patulus so sakapmu jala mangulahon laho bartulo maniroham Allah ni paso-paso mahatam do kubigihami para di rohanami asaulo hami di proses radi jala uduk mangului hatam dingulu nami siganupari marhiti Yesus Kristus Tuhan nami tangihon maha. Amin. Tapuji matuhata marede hita sian bukwede nomor 610 sada laus tapasaha mapiliat tanda padua.
pasahat mahita tu acara khusus ima pasahat totohonan hasit tuaon. Mared dehita nomor 121 ayat 125. Hamu waliak kadongan na sahuriaon, di dahamudon waing dongata na jongjong di son, na itapili bay situa di tonga-tongata. Naing pangidon na sida mapasu-pasu siat tuhatay, asabar gugo na sida mangulahot tohonan na sida, atok tabigi majolo pangaripunan ni ulaon ni situa, parjulu. Pangulan ni huria do na sida mamata-matahon na karuas na pinasahat tu na sida, doot mangaramoti parangin na sida, molo di boto na sida, nahurang ture parangin ni manangise, ikop paingoton na sida, manang pabon na sida tuuluan ni huria, asa di pature. 2. Madasdas ruas ni huria tu parmiguon, dohok manakasi alana ubain na soro. 3. Madasdas sudut na poso, asa odop rotu parmingguon, jala makarikoton parbinotoan. 4. Manikir akan amarsahit, jala paturehon narikot tu nasida, dohod nasa natarpatupasa. Alay na rumikot, pasingoton hata di debatatu nasida, dohod tu mangyakotsa. 5. Mangapulyak ka na marsak, paturehon akan nadangol dohot na pugus. 6. Manugunugwak kaparugamo nasing, dohot akan nalilu, asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. 7. Mangurupi paturehon at kaguguan, dohot ulaon narikot tuharazaon ni debata. 8. Hamuna hinaholongan, naik takas boton nami burjun ni rohamuna, mangaradoti ulaon hasit tuaw ni, di baheni alusi hamuma na husukut tonot tu hamu, parjulu,
Nauludo hamu mamaragehon parangin atama di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma. 2. Nauludo hamu majalo ulaun hasit tuaun songon nahu pajojoron dek tu hamu. 3. Nauludo hamu mangaradoti sude sian nasaroha dohot sian nasa gugumuna hobbar tu hata ni debata. Molenak sadaro hamuna manguloi saluhud nai marpadaton mahamu sudena di jolo di debata dohot di jolo di dongat taon dok hamuma patuduhon panguloyom muna. Alani romahamu tujulo sada-sada ibu di pasangan. Emang penggabian di belakang tangga kedua. Oke. Surat Pancakoros Situa nomor 001 garis miring 01.5 D88 garis miring R3 H1 8 Romawi 2023 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Kebayoran Distrik DKI Jakarta menerangkan bahwa nama Sintua Dr. Anda Oni Reina Buru Pangaribuan tempat tanggal lahir Tanjung Balai 27 Juli 1965 telah ditahbiskan menjadi Sintua Penatua HKBP pada hari Minggu 27 Agustus 2023 Gereja HKBP Kebayoran Baru Sektor Godung. Firman Tuhan, aku bersyukur kepada Dia yang menguatkan aku, yaitu Kristus Yesus Tuhan kita, karena Ia menganggap aku setia dan mempercayakan pelayanan ini kepadaku. 1 Timotius 1:12. Sai di parohai Tuhan de batang, aman itu hatta Yesus Kristus, marhite-hite tod di perbadia, makaburjuhon si ulaon na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap de bata di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Kebayoran Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan bahwa nama Sintua Anita Romaria Eleonora Bur Sihombing, tempat tanggal lahir Jakarta 7 Agustus 1986, telah ditahbiskan menjadi Sintua Penatua HKBP pada hari Minggu tanggal 27 Agustus 2023 di Gereja HKBP Kebayoran Baru Sektor Sauduran. Firman Tuhan, karena itu saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan di bata mata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, marhite-hite tod di perbadia, makaburjuhon si ulaun na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap guar ni Tuhata di tonga-tonga ni Huriana. Amin.
Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Kebayoran Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan bahwa nama Sintua Sophia Buru Raja Guguk, tempat tanggal lahir Lampung 10 Mei 1967, telah ditahbiskan menjadi Sintua Penatua HKBP pada hari Minggu 27 Agustus 2023 di Gereja HKBP Kebayoran Baru, Sektor Sauduran. Firman Tuhan, jangan hanya di hadapan mereka saja untuk menyenangkan hati orang, tetapi sebagai hamba-hamba Kristus yang dengan segenap hati melakukan kehendak Allah. Efesus 6 ayat 6. Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata amata, dohot sia nanakna Tuhan Yesus Kristus, marhite-hite tod di perbadia, maka burjuhon si ulaun na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni Huriana. Amen. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Kebayoran Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan bahwa nama Sintua Insinyur Boman Batubara, tempat tanggal lahir Tapanuli 13 November 1963, telah ditahbiskan menjadi Sintua Penatua HKBP pada hari Minggu 27 Agustus 2023 di Gereja HKBP Kebayoran Baru, Sektor Marsada. Firman Tuhan, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Amsal 4 ayat 23. Calo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata mata, dohot sia nanakna Tuhan Yesus Kristus, marhite-hite tod di perbadia, maka burjuhon si ulaun na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni Huriana. Amen. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Kebayoran Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan bahwa nama Sintua Bona Jaihutan Sahala Martua Sitorus, tempat tanggal lahir Jakarta 4 April 1973, telah ditahbiskan menjadi Sintua Penatua HKBP pada hari Minggu 27 Agustus 2023 di Gereja HKBP Kebayoran Baru, Sektor Godung. Firman Tuhan, karena anak manusia juga datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani dan untuk memberikan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang. Markus 10 ayat 45. Terimalah berkat dari Allah Bapa, calo hamo pasu-pasu sia Tuhan di bata mata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, marhite-hite tod di perbadia, maka burjuhon si ulaun na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Jongjong Mahamu. Ayo dengan
pasangannya. Hamu akadongan na di huriaon jako kamu ma akamata do inata naung majalo tohona kasintuo di bagasadame sude mahitaon manggogo tu mangyakon nasida asa majadi ulaon nasidai huhut makorhon hasangapon nitu hatta. Amin. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di batama namin na di banua gijang. Mauliati marohanami tuho ala niya sini roham. Diak kadongan namion. Sai di tabbay ma turohada sida. Akasilehon-lehon ni tod di perbadia. Asalam maroha jalan margogo na sida. Mangaradoti tohonan nasahat tu na sida. Asi maroham dohot di suderuas di huriamon. Asalam hot haporseon na sida be. Jalalam ture parangin na sida mangihutok ko. Sungguli marohanami. Asa masih haholongan. Unang adok si picangod di hami. Asalam rarat harajawmu. Jalamar mulia guarmu na badiyai. Amen. Hudul bahamu. Noaing sahab ma tuhita acara majakot mewakili siya na majalo tohona. Kami kita saluhna mauliati ma parjolo tapasahat tutu hatta Yesus Kristus hamolateon Yesus Kristus Raja ni huriai siala denggado mardalan acarata parmenggota ditikyon lumawima dinama jalo tohonan hami tipak jakonon muna ditikyon denggado mardalan di bagasa dame nunga sadar rohanami amanginang di tasalhuna auma mewakili sian hami na 5 situa ne baru ditikyon na hormati hami amak padita resort amak padita liston butar-butar dohot inang nahu hormati hami amak padita luhut simbolon dohot inang nahu hormati hami amak padita Ferison Prajoki Pasaribu dohot inang nahu hormati hami parhalado situani HKBP Resort Kebayoran Baru dohot amang dohot inang nahu parsangapi hami damang dainang napungu di parbenggota di Tikyon yang kami kasihi juga remaja Naposubulung nahu hormati hami song leader pemusik pianis nahu holang nami salhut nahita nabungu nasuhugwari hami di Tikyon mauliate ma dihamu amak pandita nami siala lebih hurang mahami di bohali hamu hami nagai perhubas di huriat tahun lebih hurang 23 bulan siang gia ma perguruan nani lehon munai itu hami gabe bohal nami mai makubasi huriat tahun gabe tahu sangat ni tu hatta Yesus Kristus mauliate totok kupasatami tuamang situa do tindak situa natotong mengalia semangat do panario di hami ditiki naselaon ditiki calo situa do behami lumo bima dihamu amanami inanami
na pungudison. Mo liate godang ma di pasar hanami tuhamu saluhutna. Ima di pajak konon muna di hami nagay besitua na baru di huriata kabi kibara baru. Di gilrohanami amanginang tangiang siak kamuna dihami situ nek baruon asa totong dilihot Tuhan dihami gogo hahipason dina mangulahon mangaradoti imahasitaon naung hujalohami ditikyon otik jepek pehatan nami ona manginang Tuhan tama nama masuk hita saluhutna. Amin. Horas. Pewakili ruas bak situa WP Sibajutak. Shalom. Shalom. Horas madita saluhutna. Hurian itu hatta na pinarsangapan jalanan haholongan di bagasan gorni Tuhan Yesus Kristus. Di obason ditugason pangulian huriat tadoau dipilit lao mewakili sudah kita ruas ni HKBP kebayoranon dinama jakon aka nataholongi di son inak situa do aka maksitua dinama kubasi jalan membantu terutama aka paditata dinalao padiposon jalan mencapai tujuan-tujuan ni mulai dari tri panggilan di gereja ada maduk 5 alai 5 tugas utama di persauran tasudi kesaksian di pelayanan. Jadi minta izin maju Tuhan sudi ada kadongan emang nang. Jadi dihamu aka donga situane baru. Inak situa mak situa macai lasrohanami mamereng haredio muna alana tohodan hasitua unon di sada sisi na terhormat don akasi sukuno don alai di sisi lain panggilan sukarelawan don, pengabdian don, eswadong ibaratnya imbalan berbentuk materi. Jadi holan panggilan itu bersedia. Jadi macai kagum doiba mamereng ake situane baru, apalagi ake natalison. Lalu membagi waktu, orang dapat itu, membagi waktu di kesibukan di rumah tangga, kesibukan nasing, lalu tong madah isi melayani. Boleh tugas melayani ngayon amat tepaditan nak keningan ni. Hatuban itu. Alai molo ipurus Dr. Jesse Hobbing maduk najulo, ia tohonan hasituaon, bahwa pelayan mulia ninna. Jadi nak pe mana hatuban, nak pe mana hamba, alai mulia di mana sama Tuhan Yesus. Nama muri aka harus hadapatangi pathe aka patni aka sisianna ima molo intini tugas pelayanan nolong idok evolusi ke ba tohonan hasituaron ima pelayan yang mulia. Alai di bagas ini pelaksanaan ni pelayanan on masih dang namura. Melo tabigin kita perhati-hati melopitu
pengarupunan ditugasi, bahkan awak di sudah ida. Apalagi tugas nomor saya ya teh, maksud itu bawaman teh, mengenai pangalaho, pasingoton, parange. Jadi akan tingkah laku kan. Bahkan go Nabi Nuh itu mamul tingkah laku nih Kristenon, imana mardoh itu pangalaho pertodion, pangalaho itu di Galatia 5:22 maralohon, pangalaho ni daging. Galatia 5:10. Jadi sayang dia mak hamu aka inak situa mak situa ne baru do hida sudah asaboi hitanya lumeling kan di posisi pengalahon itu di maralah pengalahon di daging idong hu pikiran inti ni pengelolaan ni hasil itu na asaboi ya boi hitalao macam itai dohot pasingoton akka ruas na kurang ni nade. Jadi imajon taruh aku jadi tu sondion dang tu akka dongan akka situan apa ciun kan. Batong do nasida tong do hami akka piciun tong do basya pudi na mahami mangurubi-rubi. Anggo na barisan terdepan anggo ujung tombak bahamudo. Jadi ini jumlah do bahwa tohonan hasil tuanon ima tohonan nada strategis jala vital terlebih di Huriat. Saya mulai adong HKBP, mulai adong komisionaris na jolo satu sedarion peranan ni tohonan hasil tuaon mace belga jala apalah tu apalah nido ibana sipata soalnya berlalu curi pada dokter anggo tohonan hasil tuaon arok peciunisi. Mulai dah 45 tahun berhenti aktivitasnya. Alanggo sebetulnya tohonan hasil tuanon tonggo sona betapa dita baik tonggo buat satu akhir hidup. Nah, jadi semuanya macam naruh aku tong raka sosok-sosok ya pesan sedikit hon menabai odolan nadi jami tahunnya mata padita akiningan. Jadi selamat mak tu aka inak padita mat inak padita inang situa. Saya perjuluh do inak situa. Lady Face, jadi inak situa dohat amak situa nai baru. Saya di Pargogo itu hatama hamuna dina mangulahon tugas-tugas nang nijala munasian tu hatta. Jadi sana dokon itu mah honokku. Horasma todi madingin. Pirma todi matugu. Macam bagas doar artinya. Parto Dio do artinya. Mau ada Tuhan Yesus memberkati. Amin. Yuduti ma mewakili Pak Haladu. Shalom. Shalom. Dongan Situa, izinkan saya mewakili dalam kesempatan ini. Puji Tuhan karena kasih dan rahmat-Nya melalui hamba-Nya, pendeta, telah ditahbiskan 5 sintua di gereja kita ini setelah kurang lebih 2 tahun melaksanakan pembelajaran, dibimbing oleh para pendeta, menerima masukan-masukan dari rekan sejawat, menerima masukan, nasihat-nasihat dari rekan sesektor, sabar dengan penugasan hanya sebagai haret tahun, sabar pada saat sermon. Sehingga hari ini, 27 Agustus 2023, pengutusan sebagai Sintua HKBP Kebaran Baru telah diterima oleh mereka, dan permohonan telah disampaikan kepada Tuhan agar mereka dapat melayani sesuai dengan kehendak Tuhan. Kalian sudah ditahbiskan jadi Sintua. Selamat bergabung sebagai Sintua di HKBP Kebaran Baru. Sada dohita dalam pelayanan. Kita
memang bagian dari yang menjadi pusat pertanyaan dari para jemaat, namun kita bukanlah bagian eksklusif dari jemaat. Kita bukanlah bagian eksklusif dari jemaat. Kita adalah pribadi-pribadi yang dipanggil, diutus oleh Tuhan kita Yesus Kristus, melayani Dia, kepala gereja, di tengah-tengah kehidupan kita. Dan kawanku Sintua yang baru ditabiskan, sudah menjawab semua panggilan, sudah menerima pembelajaran, tahu tugasnya, 7 tugas sebagai Sintua. Jadi, jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda. Jadilah teladan bagi orang yang percaya dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu, dalam kasihmu, dalam kesetiaanmu, dan dalam kesucianmu. 1 Timotius 4 ayat 12, nasihat Paulus kepada Timotius. Artinya, nilai-nilai inilah yang dilekatkan kepada kita sebagai Sintua. Nilai-nilai inilah yang dilekatkan kepada kita. Sehingga kita tidak dianggap rendah karena kita muda. Kepada keluarga, dengan Ami Sintua yang baru ditabiskan, jadilah teman sekerja mereka yang mendukung, mendoakan, sehingga dengan leluasa Allah bekerja melalui mereka dalam memenuhi panggilannya, sehingga apa saja yang Tuhan Yesus inginkan dalam pelayanan mereka boleh terjadi dan nama Tuhan boleh dipermuliakan. Seperti permintaan tadi dari Sintua Boman Batubara supaya kita mendoakan. Jadi Tuhita Jemaat HKBP Kebaran Baru yang dikasih oleh Tuhan. Tadi kita sudah diperkenalkan, mereka disampaikan kepada kita, marilah kita berdoa bersama-sama agar maksud dan panggilan Allah terhadap mereka boleh menjadi berkat di tengah-tengah kita. Akhir kata, mari kita bahu-membahu sebagai alat Tuhan, sebagai bagian tubuh Kristus dalam pelayanan, serta bekerja sama mewujudkan maksud Allah di tengah-tengah dunia ini, terutama di gereja kita HKBP Kebayoran Baru. Menjadi terang dan garam, mewarnai dinamika kehidupan di tengah-tengah dunia yang semakin tua ini. Horasma Dita Salutna. Tapuji matuhatta, senedeta 140 ayat 7, jongjong mahita salutna. Tatangyak kumapiliata. Ali di batama namin na di banwa gijang, hodo haruruan ni saluhut sileho-lehon na dinggan dohon nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutsus si julub. Pasu-pasu medjala ramotya so parasyak kami pilihanon. Patimbulhok karjaw mo di tonga-tonga ni huriam dohon di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalamutan dahami godang ni sileho-lehon mitu hami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
yama nami na di banwa gijang say pinurbadia maguarmo, say Roma harajonmo, say saud malom ni roham di banotong ausongon na di banwa gijang. Leong na tuhami sa darun hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugi hutu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siya tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabohida tuho jala asima rohana marnidaho. Sai di dopakot Tuhan debata mabohida tuho jala di pasahon badamena tutodim. Shalom. Shalom. Alaihim. Dihamu akamanami inanami ruas di Huria, nama dohoti parminggo di gereja Sadarios songonido siya jabu, hami siyan parhubas pasahaton, selamat hari Minggu madita saluhuna, Tuhan tamana mamasu-masuhita. Oras.